Be mugabo wewe warampenze, kandi si vyiza uguma umpenze. Chérie, ndaguhenda gute? Umva, wavyibagiye n'ivyo wanyemereye. Onyene bisaba kugira mbe numva ko ndi muri émotionnel, turamuga chérie, papa nanje twame. Sawa be. So- Ivyo rero urabihimba kuva nagabiguhamagariye. Rega chérie, ndabikunda kameme. Aha naguhenze gute? Babe, we ntiwambwiye yuko uzonzanira telefone? Raba igihe giheze. Ah, okay, ndindiye hasohoke iPhone 15, mugabo kwanza niyo 15 ntayo nakugurira. Nshaka telefone uwe nzogutumira mu Bushinwa, Urumva telefone izoba yanditse ko Winnie aka Rambadina. Ntaco nazokora ku bwawe bro. Je ndakubwije ukuri, telefone yose izosohoka izosohokera iwawe. Sure? Yes, I'm sure, baby. Okay, nanje reka ndamana be ubusubiye kumpenda. Chérie, je mu bintu bibaho je sinzigira ndakunda. Murataye telefone, murataye telefone. Oya, je nsubira inyuma gutora akantu nkakajya jewe millionnaire cha Pronovo Proto kiri monani. Chérie, vya vrai ntibishaka? Wapi, ntabwo iki ntabwo nshaka bro. Yeah? Oya. Sha, nawe aritomboreye vrai. Ah, natwara, uraza amafaranga je iwanje amafaranga ni nk'ivyatsi n'agapusi ntikosimba, niyo mpamvu chérie jewe. Ninda ku mutini. Ewana ako kantu. Niko kabi. Eh. Chérie, ahantu ndakugejeje burya je ngasubira inyuma, urabona ndakugejeje muhira kweri. Mugabo chérie, Oui. nukuri reka mvuge ati wakoze cane, sivyo ku vyo wankoreye byose nshaka ushobora kwanga uri imbombo nkunda. Yes. Mugabo rero, la promesse c'est une ni deni, urabizi. Iwanje chérie, ikintu nemeye sinigera nivugurutsa, so wewe uharura ubujorojoro ntibutebura, urabizi. Ah, telefone urayironka yanditse ko nde? Winnie. Sawa. Yes baby, bye baby. Thank Bye. you. Bye bye bye. Jewe ko nitoreye telefone. Hey, ere ngo watoye telefone, watoye telefone, eh? None wewe si ntiwayimpaye? Hajya ni mwiduka waranguye. Wowe ntiwayitaye? Sinakubariye ngo urataye telefone? Wambwiye ngo iki? Ntiwambwiye ngo urayimpaye ngo nakantu gatoya? Mani, kajya n'agastyle twisangije, ni ibintu nanashatse gukora kugira ngo ndabe nawe ko ufise ubwenge mbwa nsanzura ikijuju. Shira ngaha telefone, reka sha, reka, yaranzimvye iyo telefone yonyene, si niyiwanje, ni iya mama. Nawe ngo uriko Jewe urabizi. wayimpaye none hari ivyabona, hari ivyabona. Je mvuze rero mpa telefone yanjye. Je ntayo ndaguha. Nukuri ko Imana ntushobora kumvana. Je nayo ngaha. ntayo ndaguha. Mpa telefone yanjye. Uragahabwa imbogo. Iki Uko jewe? Ikinga, Mani, ikinga. umviriza, ndakubwiye bitaraba bibi, ndasubiramo ijya nyuma, mpa telefone yanjye. Wowe ni sinayimanitse no hejuru, ndakubwiye ati murataye telefone. Mani, telefone. Ntiwari kumwe na rujya ruzingo rw'umukobwa? Ntiwambwiye ngo iyo telefone ndayikugabiye? Mani, kugira jewe ndeshe ndinda kugenda nkatakambira mama, nkavoma amabido y'amazi, nkagira iki kugira ngo antize telefone. Nawe rero ngo ndayishize hasi, ngo uratoye, hajya ni mu iduka Tugende wajyana. tubaze karya gakobwa. None we ntiwayimpaye? Mani, ujya n'umuchéri wanjye, ntusize kuvuga ngo n'agakobwa, wavyumvise? Ikindi naco, telefone yanjye sinsubira kuvuga amajambo menshi. Burya rero- Ubu rero tugiye tugwane vyanka bikunda, kandi ndakwica kuko we ndazi ntiwona nshobora. Wewe uranyica. Eh, nani Iki jambo ngorane. urazi nk'ubu nopfa. Mpa telefone Je yanjye. ni kuri ntawe ndaguha. Ah, hari uwusubiza inka mwigabira. Ah, baranakubeshya. Hajya wadandaje wewe. Eh. Mani, je ngire ndakwereke burya amaraso kweri. Eh. Je imani ntiziyambaza amaraso yawe. Sawa. Nta Mani, je ndakwereke jewe. Je ndakwereke atamike. Je ntibankanga. Ndakwereke. Reka ndakubarira, sibyo? Ntega amatwi. Ngira ndagukubite ku buryo bwaho abaganga bose bo mu gihugu cyose bazokorana byanke ko bakuvura. Ndagutabure baze barondere n'inyuzi zo kugushona bazibure. Niriko urayingabiye. Urayingabiye Mani, nayo. nanjye reka mpamagare izo kwa udanga. Urabona? Jewe ndagukubite nambaye n'ikoti yawe. Ndakura, ndakura, ndakura. Ndakwereka. Uracuritse, uracuritse. Ndakwica jewe. Ntucuritse, ntucuritse. Ndasubira muri rimwe rya mbere. Ntungabiye igoti. Umviriza. Ndayitagura urabe. Iki? Ndayita Chéri, we n'ibiki kuri kuramutunga umutungo? Wagarutse. Oshe. Urumva, chéri. None ko kwambara ikoti? Urumva nari naravye nsanga karakenye. Kamwe katura telefone imwe nataye kare. Ni kuvuga nari mvuze ati reka ndamugabiye n'impuzu, numvise ngo arakenye, nta n'impuzu agira, ngo n'umuryango w'iwabo barahomvye, abavyeyi biwe barapfuye, chéri. Numva ndagize ikigongo vraiment nk'umuntu nyene w'umutima. Ca ndakurana ya koti nari mfise, ndamuhaye yambare, ntazabura agahuzu yambara, ahubwo namubwiye azoza araza no muhira gutora. Ico ndagukundira rero, wewe ufise umutima mwiza. Mugabo reka ivyo tuvyihoze rero. Reka nje gutora wa mupira w'imbona, ubona ko imvura iguye na nawe wibagiwe. Oya chéri, ahubwo nari ngarutse kugira ngo ndamugabire na telefone kubera ko azoza araronka n'akantu gatereka. Baragowe abantu bagowe n'abaje, niko meze mu buzima bwanjye, ndafasha chéri. Ntubone burya je mfise n'umutima mwiza kuri wewe n'abandi ni uku nyene ndabakunda, mugabo wowe ukibirengeye. None bico bigenda gute? Urawumva nta basi? Ujya mupira. Ahubwo chéri, hariho n'amafaranga nari mfise ngaha, sindanaraba wanashima. Iyi ni ngoto niwakire nawe uko kwifashisha, uraba ko hari utuntu wokora kabisa, kubera ko je ndi umuntu w'umutima mwiza, sivyo? Hama chéri, wowe raba ukuntu wotaha muhira, umupira ndaza kuwukuzanira. Ntuvyibagire, urabona ko imvura igomba. Ico kiri mu kintu ca mbere ntashobora kwibagira ikintu cawe. Turasubiye. Bye, bébé. Ingo ndakubarira. Come to me. I want you. Urazi? Burya. Sha uwo muchéri wa ni umuchéri wawe, ni musaza wawe? Tunapendana. Ah, murakundana? Nivyo, nta musaza wawe mwosomana ku minwa nk'ingurube nkuko. Nivyo. Uraza utuka none. Oya. Hama rero impamvu nize. Urya uwo muchéri wawe afise umutima mwiza, afise umutima mwiza cyane. Urumva? Burya n'Imana iravuga iti, ni ijambo ry'Imana havuga ati: "Ivyo waronkeye ubuntu bisohore ku buntu." Ivyaje vyinjira mu rugo rwawe canke mu mufuko iwawe canke mu maboko yawe, bikure mu rugo rwawe canke mu mifuko yawe canke mu maboko yawe, nawe ubisohore kandi ubisohore ku buntu, sivyo? Rero nanje ubu burya uwo muchéri wawe yangabiye izi telefone zibiri n'aya mafaranga kugira ngo arondere ijuru, Imana izimuhe ijuru, Imana izimuhe n'ibihembo vyo kw'isi no mw'ijuru bibiri carimwe, sivyo? Rero nanje akasi k'agatelefone yari yangabiye kugira ngo nanje ndondere ijuru, akira ndakakugabiye. Ndayikugabiye. Urumva reka hariho abantu bapfuye baca badugiramwo mw'ijuru, sivyo? Ugasanga Nukuri. kurya tubona umengo tugiye kubahamba, tuba duhamvye igikarato gusa, umutima fye wagiye. Si nivyo gusa, Imana ica yongera ivuga ati: "Ntutange bijya bikeya canke se bijya bitoya, tanga na bijya vyinshi, tanga na bijya binini," kugira Imana izi guha amajuru abiri. N'iyi telefone nini yarangabiye nari ndayikeneye, ariko nkeneye ijuru gusumba uko nkeneye iyo iyi telefone. Urabona, urakoze, sinumva n'ingene nogutambira, nimba notamba ncuritse aha nyene kuri bata. Reka ndakubwire rero, hariho ikintu Imana ikora kugira ngo irabe uyu muntu, comment la situation, comment on change la vie européenne pour la vie industrielle. Abona nukuri Imana iguhezagire, uzoje mwayo majuru abiri ushaka. Ego. Aha nyene, chéri, bye, ngiye kuri bata. Ngiye kuri Turaronsa amajuru. Nyene urayimuhaye na telefone yanjye, urayimuhaye telefone yanjye, ari telefone yaramvunye, ikoti urambaye utazibeye. Yo, nibagiye kumuha n'ikoti. Manumviriza aho twumvikana. Mugabo je ndamuhaye iby'iwanje. Telefone yanjye urazo amafaranga ya None ntiwazingabiye? Telefone ya mama. None ne wabingabira atari iby'iwawe? Umviriza aho twumvikana, nta vyasi no hejuru. Mukurikira uzane telefone zawe. Ndazi ubu yageze kuri batani. Jewe urashobora kugaba ibintu vyanje jewe? None ntiwabingabiye? Naguhaye uburenganzira bwawe bwo kuzitanga. None ntizari rwanje, nari kureka gutanga ibintu Telefone by'iwanje. nakubwiye kuva kare ni za mama, ariko wowe kubera ko utari kuranyumva. None nyoko wawe utunga ibintu vya nyoko wawe? Manumviriza rero, kura n'ikoti ryanje wanashiyemo. Ikoti Ubu sisubira kukwinginga kandi ntuva ngaho utamaye telefone zose. Jewe uri goti Nta ryoryo n'ibura. ndariguha kubera Nyaruza ashira ngaha. Gusa navyibagiye, nari kurimuha naryo. Wari kugira iki? Kurimuha. Nyaruza rero amatelefone zawe. Telefone ntiwabonye ko nazimuhaye? Ah, tora ahubwo amafaranga yawe. Chéri, none kugarutse? Wari uzi ko napfuye ko ntagaruka? None chéri, none ugarutse uca uhita untwara ibintu byawe? Ni nyoko yabiguhaye. None si byo banyihereye? Urabwira nyoko akugurire rwawe kaki makaki. Iyo umbonye ubona ndina. Iyo mbwa ya nyina nawe.